Haydar küüyü Gagauziyanın kilimcilik merkezi. Burada iplik lafa döner, koraflar da halkın diri yazılmasına. İleridän küüyün herbir evindä kilim kırmak düzenin sesi işidilärdi. Gagauz kilimi diri anmak yapaadan ipliklerdä hem renklerdä korudulu. Kilimin koraflarında güneş, çiçeklär, üzümnär, evin sıcaklıı, ana sevgisi yaşêêr. Kırmızı o ateş hem sevgi rengi, kara zamanın derinnii, eşil dä umut hem yaşamak. Herbir simvol maalelerdän unukalarına geçti, candan cana. Haydar küüyün istoriya hem dolay muzeyindä kilimnär kiyada toplandılar. Burası bizim Aydar küüyün kilim muzeyi. Nicä var nicä göräsin sän, burada biz ölä bir kolaylık yaptık, ani herbir kilimi asıp, var nicä olsun, ani onu görmää. Burada herbir kilimi bölä aktarıp, nicä kitap, hepsinin desennerini, resimnerini biz burada bölä göreriz. Burada gagauz kilimnerin en tradiţional ornamentleri var. Siz onnarı belki dä tanıyêrsınız, neçin ki onnar herkezin evindä bu kilimneri görmüşsünüzdür. Üüsek güllär, üç güllü. Bu resimnär pek tanınêrlar. Bu muzeydä biz sadecä kilimnär diil, burada uşaklar için dä krujok yapêrız. Uşaklarımız okuldan gelip oturêrlar da üürenerlär bu küçük stanoçkalarda üürenerlär dokumaa kilim. Burada bizdä var birkaç, 13 parça da, onnar uşaklar gelip şkoladan sora büük bir havezlän üürenerlär bu mesleyi. Bu tradiţiyamızı biz burada savaşêrız korumaa. Eski kilimnerimiz dä var. Bu kilim bizim dokuyucuykan Valentina Marinçunun babusunun, babusunun çiizindän gelmiş da kalmış. Hem Valânın da çiizinä geçmiş. Onuştan bölä enteresan kilimnär dä görebilirsiniz burada. Biz başladık yapmaa bir eni kollekţiya. Yapêrız eski ornamentleri, başladık bölä küçük suvenir kilimciklär dä yapmaa. Bunnarı biz nicä suvenir vereriz. Hem festivaldä dä verdik. Belki gelerlär, kim isteer almaa bölä bir suvenir. Onuştan burada bunnar hepsicii var. Birkaç düzenimiz var. Bu eski bir düzen. Ama biz çalışêrız te bu düzendä. Bu düzen biraz avtomatik. Burada genä görebilirsiniz, burada biz eni kollekţiyamızı kızlar yapêr. Bu düzeni biz alêrız vıstavkalara, sergilerä. Neçin ki o kolayca toplanêr ve biz onu oraya çıkarêrız. Bu duvarda bizdä büük bir kilim. Bu da çiizli bir kilim. Hem üstündä yazêr Matrona. O zaman herbir usta, kim yaparmış o kilimneri, yazarmış kendi isimini, kendi adını yazarmış oraya. Onuştan orayı var nicä göräsiniz. Birçok kilimdä var ölä yazılı. Orada da, o kilimdä dä yazı ustaların adları. Burada bizim en gözäl kilimimiz, bän ölä sayêrım. Onun adı Naturanın gözellikleri. Bu kilim 75-inci yıldan yapılmış. Biz onu çok kerä götürdük türlü sergilerä, Kişinöva götürdük onu festivalä. Pek renkli, pek şıralı renkleri var. ismi adından da göreriz, ani burada kilimcik istemiş göstermää, ne kadar bizim prirodanın, naturanın güzellikleri var. Çiçeklär, türlü-türlü üzümlär. Yani bu kilimä bakınca gözlerin açılêr. Bu resimä deerlär tabla. Neçin ki onun var bölä bir çerçevesi hem ţentral bir kompoziţiyası. Bu tür kilimnerä tabla deerlärdi. Büün tanıdarkana gagauz kilimnerin korafları kiyadınnan, biz halkımızın anmak sayfalarını aktarêrız. Kolverimin avtoru, Haydarın kultura evin başı Anna Kösä. Kilim bizim insannar için, gagauzlar için pek büük hem önemli bir meslekti. Neçin ki ilk öncä kilim o bir kazanma meslekti. Yani kilimneri dokuyunca insannar onnarı satardılar, hem dä var nicäydi, yani hem büün yapsınnar, hem naşey evlerinä alsınnar. Neçin ki başka gelir pek yoktu. Onuştan kilimcilik el zanaatıydı, angısı getirärdi insannara, para getirärdi. Onuştan kilimciliklän, yani özelliklän bizdä, işte, bän bilerim, Aydarda o en baş bir zanaattı. Onuştan da gelişärdi. Onuştan da onnar pek meraklıydılar, ani bulmaa, gözäl yapmaa o kilimneri. Ne kadar bän lafettim büük insannarlan, duvarlara asardılar o kilimi, angısı kalmış sana çeyizlän. Bir kilim geldiysä çeyizlän, o vardı. O zaman kilim çok paalı bir şeydi. Neçin ki insannarda pek çok hayvan da yoktu. Ölä büük tırlalar da pek yoktu eskidän. Yani bir ayledä orada bir-iki koyun varsa, o koyundan 1-2 kilo yapaa çıkarsa, o yapaa ancak sän bir-iki kilim var nicä yaparsın, onu da sän satêrsın. Neçin ki para sana lääzım, başka gelir yoktu. Bizim insannar kilimneri dokuyup, onnarı satardılar. Kendi evlerindä dä, ne zaman deerlär, печатные ковры. Kilin pek büük rolü vardı. Neçin ki o en büük gözellik. Yani o zaman eskidän pek ölä şıralı, renkli bir şey biz, yani insannarın evlerindä pek yoktu. Hem dä, tabii ki, duvarları ısıdardı. İştä evlär sooktu. Yani bir soba ısıdardı. Kilimnär, bilesiniz, yani neredä yatakların boylarında da bölä doroşkalar koyardılar, ani ısıtsın, sırtına suuk gelmesin. En büük başa da koyardılar en büük, en gözäl kilimi. Erlerä pek kilim koymardılar, erlerdä hep pala durardı. Neçin kilim pek paalıydı. Hem zor yapılması, hem paalı. Bu merak peydalandı bizim çalışmamızdan. Bizim canlı muzeyimizdä, bilesiniz, biz kilim dokêrız. Onuştan bizdä her zaman bizim için pek önemli desennär. Biz onnarı her zaman arêêrız, meraklı bir şey isteeriz bulmaa. Onuştan biz her zaman hem bizim eski örneklär karıştırardık, kilimneri, kilimnerdän bir şeylär te bulmaa her zaman istärdik. Sora, bilesiniz, bir gün benim dikkatimi çekti te bu yastık, buna deerlär. Eskidän saman yastık yaparmışlar. Bunnar hep dokuma, ama pek diişik biraz tehnikası. Hem bakın bu resimä, bunun resmi o kadar benzämeer bizim tradiţional kilimnerä, ani pek dikkatimi çekti. Ve bän başladım soruşturmaya. Sora Alla Mihaylovanaylan, bizim muzeyin direktorunnan biz düşündük, ani lääzım yapmaa bölä bir aaraştırma. Bütün rayonnarı istedik kapsamaa, bulmaa her erdä. Bak, neçin ki ölä bir ideya vardı, ani biz toplarsak o bütün kilim ornamentlarını, onnarı istärdik bölmää region-region. Biz açan gördük, ani o kadar enteresan şeylär var, o kadar diişik ornamentlar bulduk. O zaman biz karar aldık, ani bölä bir katalog yapacez. İşte proekt yazdık, proekti kazandık, bulduk sponsorları, Датский культурный институт. Biz topladık o materialı, da bölä bizim kiyadımız geldi dünneyä. Yakınnık var, ama ayırılık ta var. Taa çok ayırılık, bän sizä söleyecäm, ani var tehnikada. Yani dokuma tehnikalarında. Vulkaneş rayonunda biz gördük, ani kilimnär, onnarın hem düzenneri taa dardı, hem onnar taa çok temelindä kullanırmışlar yapaa ipliini. Bizim bu taraflarda eriş kullanılırdı. Bizim kilimnär taa tölä dolu-dolu, aar kilimnär. Bütün Vulkaneş rayonunda te ne kadar dikkatimizi çekti, kilimnär incecik hem taa tölä ilin kilimnär. Dar, ilin hem, ama o tehnikaya baalı. Hem dä resimnär dä pek, onnarda da var diişiklik. Te Vulkaneş rayonun taa çok benzeerlär Moldova tarafına, Moldova kilimnerinä. Onnar taa uzun hem genelindä hep bölä çiçekli desennär var. Çadır dolayında eriş kullanılırdı. Onuştan kilimnerimiz bölä büük hem dä taa geniş düzennär kullanılırdı. Bu ornamentlar hem görebiliriz hem Komrat rayonunda, hem bizdä. Burada pek zor biraz ayırılık yapmaa. Ama Komrat hem Çadır dolayında pek ayırılık yok resimnerdä, işte o ornamentlarda. Kilimnerin ornamentlarını biz varınca bölelim animalistik, zoomorfnıy, deyni biz ona deeriz, antropomorfnıy, yani neredä insan resimi var, hem dä растительный, büüm. Çiçeklär, işte üzüm, dalcaaz, hepsi bunnar. Bölä bir üç grupaya biz varınca, hem dä geometrik anlamda dört büük grupa varınca yapalım. Bizim gagauz kilimnerdä taa çok hem geometrik var, hem büüm ornamentları. Bän istedim akţent vermää sadece ornamentlara. Neçin deyni, bilesiniz, kilimnär ya satılêr, ya mollär iyer, onnar hep kaybolêrlar. Onuştan ornamentlar da kaybolêr. Zamannan, sanêrım, ani biz pek zorluk çekecez, sadece muzeylerdä kalacek kilimnär. Pek önemli toplamaa desenneri, yani ornamentlar kalsınnar bizdä. Yani bu katalogun en önemli hem baş teması ornamentlar. Bu katalogda iki bölüm yaptım. Bir bölüm eski ornamentlara baalı, ikinci bölüm dä 20-nci asirin ikinci bölümünä baalı. Eni deyelim ornamentlara. Angıları taa çok biz tanıyêrız bizim kilimnerimizdän. En enteresan, bän sanêrım, ani bu katalogun birinci bölümü, neçin deyni bu desennär, bu ornamentlar, eski ornamentlar. Onnar pek biz dä bilmeeriz. Onnar sadece muzeylerdä kaldı. İnsannar muzeylerä ya gitmediyseydilär, onnar hiç bilmeyeceklär dä bölä ornamentlar, halis gagauzların hak deyelim, ornamentlar bunnar. Neçin deyni bütün bu bizim kilimnerimizdä olan güllär, onnar bizä gelmä. Bölä bir meraklı istoriya var. Ani taa açan Rossiya imperiyasıydı, o zaman Rossiyada bir büük fransız biznesmeni vardı. Genri Brakar adıydı onun. O yapardı sabun. Ama sabunnar islää satılsınnar deyni, onun karısı bölä bir ideya ona geldi. Ani sabunnarı sarsın vışivka örnekleri. Da bu örneklär pek populär olmuşlar. Başlamış işte populärlik Rusiyadan, sora bütün portlar bizim, te Odesa, Ukrayna, hem burası da Rus imperiyası da, hep buraya da etişmişlär bu ornamentlar. Bütün bu gül ornamentları, onnar oradan geler aslında. Franţuz gülü. Bakarsınız, yani Belorusiya, Rusiya, Ukrayna, bütün bu bölgelär, bu gülü her erdä görebilirsiniz. Hem vışivkalarda, hem bu ruşniki, bu çerçevelerä koyardılar vışivkalar, ramkalar. Her erdä var o güllär. Hem hep o desenneri bizim ustacıkalar başlamışlar o ramkalardan, başlamışlar örnek çıkarmaa kilimnär için. Ve onnar o kadar renkli, o kadar gözeldilär. Hem onnarın bir kolaylıı vardı. Ani bu vışivkanın örnää pek kolay geçiriler kilimin örneenä. Neçin shema, hep o shema. Onuştan büük bir kolaylık olmuş. Hazır shemalar geçmişlär bizim kilimnerä. Ve onnar o kadar gözäl görünärmişlär. Güllär, bütün diişik ramkalar. Onnar çok populär olmuşlar. Onuştan bizim bütün kilimnerimiz, yani 20-nci asirdän yarısından sora güllär sarmışlar bizim kilimnerimizi. Ama bizim kendi gagauzların ornamentları, onnar biraz diişik. Onnar sadecä te muzeylerdä görebilirsiniz, hem dä burada. Katalogun birinci payında. Kataloga bän istedim bölä pek tanınan bir çerçevä koymaa. Buna mantar kenarlı deerlär kilimä. Pek beenerim onu, onuştan onu kullandım. Bu katalogu bän yaparkan, bän istärdim kullanmaa her erdä, yani oformleniyasında kullanmaa bizim kilimnerin ornamentlarını. O bölä bir kendi katalog oldu, tölä bir gözäl albom. Neçin bän her erdä, her bir sayfada kullandım bu ornamentları. İki dildä, rus hem moldovan, ama benim ikinci adım gagauz hem ingliz dilinä çevirmää. Bakalım, o konu açık, onuştan bunu yapacez sanırım. Burada başlêêr bu bölüm, neredä biz старинные гагаузские орнаменты, eski ornamentlar. Te bunnar benim için en büük, en büük merak hem paalılık. Neçin burada bizim muzeylerimizin en paalı ornamentlar, en paalı şeyleri. Hem bän burada yazdım her muzeyin, neredä bunu görebilirsiniz. Onuştan kimin merakı olacek, varınca görsünnär, neredä, nereyi gidip görebilirlär bunnarı. Bunnar. Te bunnar bölä. Bu da te bizim. Bundan başladı hepsi. Sora te bunnar hepsi bizim muzeylerimizdä kilimnär. Eski kilimnär artık kalmadı pek ölä, sadecä te muzeylerdä hem dä portretlerdä. Burada te bu portretä, bu bizim muzeydän portret. Burada pek islää görüner eski bir ornament. Bän taa hiçbir kilim görmedim te bu ornamentlän. Kilim kalmadı ölä te bu ornamentlardan. Sadecä te portrettä onu buldum. Ama bu ornament, bu koç boynuzu. Bizim gagauzların, diil sadecä gagauzların. Bütün türk ailesindä var bu ornament. Neçin bu koç simvolu, koç boynuzu, o taa derinä gider, taa istoriyanın derinniinä. Hem dä ikinci bölüm, орнаменты гагаузских ковров второй половины 20 века. Burada bän hem yazdım, hem annattım te bu istoriyayı. Yani neredän geldi bizim kilimnerimizä bu güllär. Te bän bu şekildä istedim göstermää beş güllü. Onu çok tanıyêrsınız. Birçok kilimdä kullanılêr. Ya bir, iki koyulêr, ya üç koyulêr. Buna hep beş güllü deerlär. Te bu Tomay gülü. Bunun zambaa vardı. Sanêrım, ani tomaylı kalar. Populär yaptılar bunu. Onuştan adı da Tomay gülü kaldı. Onuştan bän dä bunnarı işte yazdım adlarını, ki kalsın, bilinsin, nicä därdilär ona. Bu üüksek gül. Bu da pek populär. Bän burada te istedim, ani en populär ornamentlar, onnarı göstermää. Vaza, sepet, bunnar hepsi var bizim kilimnerimizdä. Lelek, papugay, bunnar hep var. Hem dä istedim göstermää kilimnerin bordür deerlär buna, kenarlarını. Onnar da farklı. Bu, dediim gibi, bu mantar kenarlı. Hep tanılêr, neçin buna kadınnar, karılar därmişlär mantar. Ölä dä adı kalmış mantar kenarlı. Karılar buna demişlär pıtırak kenarlı. Pıtırak yok. Ama o kadar incä işçilik varmış ki, karılar ona därmişlär pıtırak kenarlı. Yani onnar var nicä farklı, var nicä olsunnar. Ama hep bölä incä, incä, incä. Çok detay olunca ona pıtırak därmişlär. Te bu da çok populär bir. Buna därmişlär dorožka kenarlı. Nedän dorožka kenarlı? Neçin bu gelmiş, te bu vışivka dorožkalar varmış. Ondan ornamentlar alarmışlar da yapmışlar te bu, da, o da kalmış dorožka kenarlı. Hem taa çok tanınan te bu tabla. Bu Kongazdan peydalanmış, Kongaz tablası. Pek gözäl, pek bölä dolu-dolu, prям. Sanêrım, ani bunnarı yaptılar fabrikalarda. Neçin onnar çok profesionalca yapılmış. O kadar incä hem со вкусом deyelim, toplanılmış bu ornamentlar da. Bizim fabrikalarımızda kilimnär yapılardı. Onnar da fabrikada çalışan hudojniki, profesional hudojniklär vardılar. Onnar yapardılar bu resimneri, seçärdilär, yapardılar, kompoziţiyalar yapardılar. Sora bizim karılar fabrikada çalışınca evdä dä yapardılar, aynı resimnär yapardılar. Onuştan her erä daaldılar. Yok nicä sölemää, ani te bu resimi çıkardı, var ölä resim, ani meselä, biz bileriz, ani bizdä Kopça vardı Komrat fabrikasında, birkaç bölä tanınık isim bizdä var, yani hudojnik-oformitel, kim işlärdi, kim yapardı bu gözäl örnekleri. Te bu kilim beş güllü, üç açıklı, beş güllü demişlär. Üç buket varmış, beş güllü, üç açıklı, beş güllü. Adlar bölä olarmış. Ne kadar sıydı, o kadar kilim resimnerini dä koymaya çalıştım buraya. Ama bizim, tabii, limitimiz vardı, 100 sayfa, onuştan naşı sıydırabildim. Aslında o kadar çok sıydıramadığımız çok material var. Onuştan bakalım. Kolaylık olursa, devam ederiz bu işi. Anna Statova muzeyinä gittik. O kadar çok kilimneri var, hem dä pek gözäl sergili kilimnär. Herbir odasında en gözäl kilimnär asılı. Onuştan büük bir kolaylık oldu bizä. Saa olun, Anna Statova bizä izin verdi. Biz gezdik, onnarın portretlerini çıkardık. Baurçu küüyündä, bilersiniz, iki kızkardaş, onnara da gittik. Bütün evi var nicä saymaa onnarın muzey, o evi. Onuştan birkaç kilim orada da çektik. Onda, onnar dokumêêrlar, ama ancak vışivka tehnikasında yapêrlar onu. Kazakliyaya gittik, Etuleyä gittik, Çeşmeküüyä gittik, Vulkaneş muzeyinä gittik, Tomaya gittik. Bän beendim bu praktikayı, neçin bilersiniz, biz hepsimiz çalışêrız, hepsinin kendi işi var. Biz pek biri-birimizä deyelim, bizim muzey öbür muzeyä pek gitmeer. Onuştan biz ölä bir, islää bir iş oldu bizim için. Yani biz o kadar çok insannan tanıştık, yani kendi kolegalarımızlan tanıştık. Onnarın muzeyinä gittik, gördük, nicä onnar sergilerlär. Yani обмен опытом oldu bizdä. Beendim bunu. Hem o kadar sıcak, açık davrandılar, kapularını açtılar. Hiç zaamet saymadılar, üklükleri orada. Açtık da açtık o üklükleri. Bayağı büük bir iş, kolaylık yaptılar bizä. Buna çok saa ol deerim hepsinä, kim bizä yardım etti. Biz bu işi yaparkan, bu ornamentleri toplarkan, kolaylıımız oldu. Biz primariyaylan hem Bulgariyaya gittik, hem Turţiyaya gittik bizim pobratimnarımıza. Türkiyedä o kadar dikkatim çekti, biz gittik bizim, bizdä var Subaşı, biz kardeş köy olduk. Onnarın muzeyinä gittik. Da orada bän gördüüm ornamentlar o kadar dikkatimi çektilär. Neçin onnar birebir bizim yastıkların, te bizdä yastıklar var, te bän sizä dä şu gösterecäm. Bizim çadırda, çadırın muzeyindä o yastıklar. Hem te biri çadırda, biri dä Dmitriy Karaçobanda. Birebir. Hem diil sadecä bu, birkaç. O kadar dikkatimi çekti. Hem dä taa çok meraklı iş, ani o Subaşı köyü kurulmuş Bulgaristandan göçmennärlän. Bizim köy, hem birçok buradan, bilersiniz, aynı Bulgaristandan göçmennärlän kuruldu. Onuştan enteresan. Yani biz bu ornamentlara bakarak, biz varınca bölä bir çıkış, sonuç yapalım. Yani görelim bu bizim istoriyamızın, bizim halkımızın göç erlerini görelim. O üzdän pek, benim için pek meraklı. Hem bu büük bir konu, bän bunu taa aaraştırmaa isteerim. Neçin çok enteresan iş var. Biz festival için yaptık, bir çalışma yaptık artistlärlän, hem resimcilärlän, sora ustalarlan. Festivaldä herkez ornamentların interpretaţiyasını yapsın. Siz muzeyä girerkän görmüşsünüz, mural duvarımızda var. O bu konuya baalı. Onu yaptı Nikolay Kuru. O mural yapıldı bu konuda. Burada arkada benim birkaç ţifrovoy kolajım var. Onnar da bu konuya baalı. Bän dä burada savaştım, kilimnerin ornamentlarını kullandım, eski fotoğrafları kullandım da yaptım bölä bir şeyleri. Umarım, ani hepsinä faydalı olacek, çünkü benim ölä bir isteeyim vardı, yani bu ornamentları bölä, ani kim merak eder, açıp bunu görsün. Siirek bulunan, sadecä Dmitriy Karaçoban muzeyindä sadecä te bu te biricik var. O da kaybolarsa, всё, yok. Muzeydän sanêrım onnar kaybelmeyeceklär, ama insannar da gelincä muzeylerdä, bizim muzeylerimizdä o kadar çok eşya var, ani insanın dikkati daalêr. Eskidän bän dä belki muzeyä gidip görämeersin, neçin o kadar çok şey var, ani, ama ornament ne zaman aarêrsın, sän fokusirovanno görersin onu. Bän isteerim sölemää, ani kimin evdä bölä eski yastık olsun, kilim parçası olsun, parçalanmış olsun, bölä bilerim, ani birçok insannar sanêrlar, ani o kilim eskiysä, o artık, yani, не представляет интереса. Tam ters. Te biz açan gezdik bu küüdä, aradık ornamentlar. Te bu da, bakın, o kadar eski. Ama bunun ornamenti bizim için pek önemli. Onuştan bän hepsinä söleerim, yani, getirin muzeyä. Sizdä evdä onnar hiç diil lääzım. Ama bizdä, bizä onnar pek önemli. Bunnar kalacek bizim istoriyamızda. Bän istedim toplamaa bu ornamentleri hem göstermää onnarın gözelliini. Yani, onnarın gözelliini hem farklılıını. Hem biz görelim, ani bizim burada var nicä çok konu çıkarmaa bundan. Hem bizim istoriyamıza da daalabiliriz, neçin biz sanêrız, sanardık, ani bizim kilimnerimiz o sadecä gül. Ama başlayınca bu aaraştırmayı bän annadım, ani gül o sadecä bitki zamannarda gül kullanılırmış. Taa derinä gelincä biz göreriz bizim eski gagauz hasıl ornamentlerimiz. Onnar pek meraklı. Onnar Da lääzım biz onnarı çok aaraştıralım. Neredän geldilär, nesoy tehnikalar farklı. Sevgili oldum bu ornamentlarlan. Biz bunnarı, gagauz kilimnerin, işte, ornamentlerini her erdä kullanabiliriz. Ko bu katalog evlatboyların köprüsü olsun. Gençlär dä evelki koraflarda yıhlamı gelecää görsünnär. Gagauziyanın kilimi dä usulunnan lafetsin, halkın kulturasını güçlü gözelliini açarak. Çünkü ne kadar kilim kıraceklar, o kadar anıt yaşayacek. Anmaklar yaşarsalar, halk ta yaşayacek.